Merci der Madame Loschetter. An als nächste Riedner ass den Här Gibéryen agedroen. Här Gibéryen, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Ech mengen, wa mer iwwert d'Aarbechtsgesetzgebung, d'Gesondheet hei zu Lëtzebuerg op der Aarbecht schwätzen, da muss ee generell soen, datt mer do net alles kënne kritiséieren, mee datt mer trotzdeem hei zu Lëtzebuerg an den leschte Joerzéngten e gudde System opgebaut huet, deen awer ëmmer erëm muss nei a Fro gestallt ginn. An duerfir mengen ech, wann elo en Audit gemeet ginn ass, da kann een dat nëmme begréissen, fir ze kucken, wou een un der aktueller Situatioun kann eppes verbesseren, wou een erëm kann nei Accenter setzen, well mer jo och wëssen, datt d'Evolutioun an der Aarbechtswelt enorm séier virugeet. Wa mer fréier, wa mer 20, 30 Joer zréckdenken, am Fong méi gekuckt hunn, datt de Leit schwéier geschafft hunn, datt se knaschteg geschafft hunn, datt se vill op Schichte geschafft hunn, esou huet dat sech an der Zwëschenzäit méi reduzéiert an déi Geforenpunkten, déi an deenen Industriesecteuren, virun allem an der Industrie, an der Stolindustrie an esou viru waren, déi sinn haut gréisstendeels reduzéiert ginn duerch déi technesch Evolutioun, déi mer an der Industrie stattfonnt huet. Haut schwätze mer méi vu Schwächt, vu Mobbing, déi ganz Konsequenze vun der Flexibiliséierung, vun der Mondialiséierung, déi d'Leit ëmmer méi ënner Drock setzen a wou dann eben eng nei Well vu Gesondheetsproblemer op d'Leit duerkommen. Duerfir schéngt et eis wichtig ze sinn, datt mer dat nei evaluéieren, datt mer och versichen, dann et nei ze strukturéieren, national Strukturen ze maachen, un deem d'Medeziner, d'Betriber an d'Gewerkschafte mat integréiert sinn, datt net jidderee fir sech schafft, mee datt mer dat méi koordinéiert op nationalem Plang kréien. Ech mengen, et wier och wichtig, an et ass schonn hei virdrun ugeschwat ginn, datt een net all Salarié kann iwwer ee Leescht zéien. Mir hu Leit, déi schaffen nu mol eben op Aarbechte wou een trotzdem, géif ech mengen, net onbedéngt den Aarbechtsgesondheetsrisiko esou grouss ass wéi bei anere Leit. Ech mengen, do kann ee kucken, éischtens, wou schaffen déi Leit, wat schaffen déi Leit, wat fir eng Schichte schaffen déi Leit, wat fir eng Aarbechte sinn déi Leit, an da gesäit een, datt een do kann trotzdem villes vläicht och aspueren a méi Accenter setzen, do wou et wierklech nout. Generell ofschléissend wëll ech soen, datt mer en Intérêt drun hunn, fir e Maximum un der Aarbechtsmedezin ze maachen. Gesond Leit ass e wichtige Faktor fir déi eenzel Leit selwer, et ass e wichtige Faktor fir de Betrib, déi Leit bréngen de Betriber méi, et ass awer och e wichtige Fakt fir eben de Käschtepunkt op där anerer Säit, dee mer als Gesamtekonomie ëmmer mussen droen. Duerfir ass all Initiativ fir d'Gesondheet op der Aarbecht, fir déi ze verbesseren, ass ze begréissen a fënnt och duerfir ëmmer eis Zoustëmmung. Merci dem Här.